Ourselves to worship our Lord. La tātou tāpua iatu I le tua. Bring to the Lord, the God of heaven, when I come to worship him? Shall I bring the best calves to burn as offerings to him? Will the Lord be pleased if I bring him thousands of sheep, endless streams of olive oil? Shall I offer him my firstborn child to pay for my sins? No, the Lord has told us what is good. What he requires of us is this: to do what is just, to show constant love, and to live in humble fellowship with our God. Te alua tu e mania I luma o le rii, o teifo atu mania I le tua maurunga. Te alua tu e o na luma mataulanga mu, matamai povi e tasi lo lato tausanga. Fia e le li le afe o mamo I poa, ma le manu manoa lia e tafe suau. O te tui nā tu e la o matua e suia I la usol tu la fono, o lau whanau tō tino e suia I le angasala alo wanganga. So le, ua whaali atu e ia te oe le mele lei. Sia fo I se mea fina ngalo ai le li ia te oe, pe a le o ia mea. Ia whai le Hamilton. Ia nau I le lofa, ma ia whewai malo tua, ma le loto whai maulalo. Our prayer of invocation, tātou tā. Le ali ia lo mātou tua, ua sauni lo nuu male kalesia malo watunu, mātou te tui nātu le vi inga le wha manu ma le wha whitai I olum. Peitai o se mea whaiafua. Pe au noa ma le whau unga lo wanganga pa ia I o mātou te ngata angasala. A whio mai, loto lotoi lo wanganga ia te mātou. Pāpatiso mai I o mātou te ngata taitotas. Ne ia mātou o atu le ato toa e tusai ma lo pa ia ma lo mamatu. Mai uai mea umai le wha siri o lo lava vi inga e whavavau. O no Yesu lo mātou wari, ua mātou wole ma tālo atuai. Amen.
Let us sing for the praise of God, hymn number 11. Sfutasit vingo le tua, o la tatu pesai. prayers of thanksgiving, confession, and intercession will be conducted by one of my lay preachers, Mr. Aloinga Afiafi Maulalo Leala Lotu. Let us pray. Oh, Heavenly Father in heaven, we thank you for the gift of life you continuously give us every day.
Thank you for your kindness and protection upon us in all ways and all we do. But we sincerely thanks you for the death and resurrection of our Lord Jesus Christ. Lord, we come before you with our humble hearts, and we ask that you forgive us, your sinful children. Forgive our godly thoughts and words and action. God, we ask that you continue to keep us in your protection. Lead us unto your path and guide us into your light. We pray that you bless us all each and every day. For this is, we ask in Jesus' refuge name, that of the tal. Le tua silsilia se lo bato te mau lo afio mai nei lunga le lang. Wa se fou lau sila mai a te matou. Fa potonga nei le li. Wa se yo matou mai matou te si atu le vinga ma le whaftai tele I luma o lau fio. E ngai ai lo walofa tu noa ia te matou. I le aso ma le aso. Matou te whaftai tele I lau fio. O no le ola. O whaina e fo ina mai ia te matou. Whaftai fo I lau fio. I le sio manga o matou whiola I nei le. Matou iai le nei tai au. Se sio manga matango fie. Pea matou wai. I mea na e whai e le fōwhuanga I le amatanga. Se mea ma ofai tele I matou le li. Ne sua mai o le tai o le pe atu. A matou wai foi fetu o le langi. Fe pulafi mai le pou. Tai ala le masina le pou. Tai ala le la I le au. O ia lava mea le lie. E matou te iloa. E whaava vau lava. Lona matango fi. Wa lava lea. E wha matala mai ei le sirisiri ase. Ma le mamalu tele o la wa fio ia te matou. Whawhitai ilo matou tamau. Na te leo tu au no ina I matou. E uilo matou o ese so. Matou toe o mai. Matou toe o ese. Ai peitai le lie. Le whama oni tele o la o fio ia te matou. Lea ua mafu ai. Ona e alofa sa saa mai pea ia te matou. Whaftai le lie. Ua leo. Tu au no ina. No matou whata mala. No matou le whai o lau fina ngalo. Au mpupu atu o matou loto. I le whai o mea matou te loto iai. Le li elo matou ta ma whaftai. Whaftai lava mo lo whamaoni mai pea te matou. Matou whaftai foi. I lau tuspa ia. O lo lima tai taina I matou. I mea ao na matou whaia. E tai ala ina I matou. I mea matou te whaia. Lea lava lea le lie. Whai masulu o matou wae. Ma mala malama I o matou wala. Whaftai tele lo matou tama. Siri lava na matou whaftai le taulanga tutasi. Na e saunia le lie. Wa e saunia lava I lou lava alo pele. No e te manatu tele. E te alofa mai ia te I matou o lau whanau ang sala. Whaftai le lie. Te leo tu la foina lava I matou. O leo wai u lava. Le soi fua. Ma tango fio lou alo pele. E lei se pona. Lei se ila. A wai u lava na mau I lunga le sātauro. O no lou alofa tele mai ia te I matou. Ia tu mau atu pēra ia o le vinga. Nei maso malava I lau fio. Se ia o le whawawau. Wa matou atu I o luma le li e matou te whātu ese. Yo matou se mau matou whale tonu. Lo matou fia tā la ma lo matou fia I loa le li e. Ia e whamangalo mai.
Mātou whaia lava ia winga. Mātou te lei loa. Leli ie. No mātou se sea iai wa mātou iai. Mātou te talo I lau fio. Ia e whama ngalo mai I mātou. Io mātou winga. O tala. O mea mātou te whaia leli ie. O amionga. Leli ie. Ia e alofa ngia. Whama ngalo mai mātou umanei. Talo I lau fio leli ie. Ia vere maliu ti ngao Yesu Keriso. Whai lea ma tongi ola ia te mātou. O mātou wala au le nei tū la le rie. O oe lava o lea tua e tali manao. O oe o lea tua e tali o mātou manao I mele le uma. Mātou wala au I lau fio. Tō mai au whamanuianga I to tonu o le nei nu. To tonu o lo watu nu. Ma to tonu o Samoa toa le rie. Ia lo whangia. E o taita ia le whai ngā malo. Ia sanga tonu a lātou tonu. Ia whaia mea uma e tūsa ma lo whina ngalo le lie. Tu mai to tonu o li pulenga lima whai pule ia whape nā fwoi le lie. Tālo I lau fio. Wha malu malu o awa lofa ia te mātou umanei. Ia lofa ngia le lie. Ta māmati nā mātutua ia whaai nisi aso se tele. Ia te I lātou. A wālo lātou soi fua le lie, wā vea lava lea I lātou e whai masili anga. Ia te I mātou nei e la iti. E se mea mātou te leiloa, au lo iai I lātou e mātou tu e pesili iai. Mātou te tālo lea le lie. Ia e lo whangia, le au whai ngā ruenga, tāpe masala lau. Tu e fio le ke lope le lie. Ia o atu iai le whamanu ia ngā lau fio. Ia mana la upu, peo na e sila fia o lea fola ina e lau auna. Ia mana la upu iei o lea whalongolongo. Tafa e fia o le nelo langi. A wale whawhele le ina o apa au o le tala lei le lie. Lea le mātou te talo le lie. Se soari mai I lau fia. Tele, mano anua I mea mātou te fia te talo atuai. Aua vai lau auna. Le lie, ia e alofa ngia. Tele o mātou te talo e le mwhai no wha leo inatu. Whaia iai lo whina ngalo. Ai leo lo mātou whātau anau. Ono Yesu wa laila mātou te talo e le nei tu aso. Amen. We will sing again for the praise of God. Hymn number 162. Se lau ono rua. Ni vinga o le tua. O le atatu to pesia.
first reading from the Holy Scripture this morning is from the Old Testament. Book of Genesis, chapter 17. We will read alternatively from verse 15 to verse 19. Luluai whaitauina o le fionga pai a le atua mo I tātou mai le whengenga tuai tu se kenese no nam tau pos fulmarifitu. Tātou te whaitau whaua wai mai le whaiu pos fulmarilima. Wha ngata mai le whaiu pos fulmariva. Kenese fulfitu, whaiu pos fulmarilima. Wha ngata mai le fulmariva. O Afionga pai a lo tātou wari. O whape mai foi le atua ia Aperamo, o Savaii la wava. Aua te toe wala o lia lo na ingo Savaii, a o Sara o lo na ingo lea. Whapa u whao leo Aperamo ua ata ma whape ifo ilo na Lotu. Whanau mai se atari I le tangata ua se lau o na tausanga. O Sara foi e whanau ea ia ua iwa se furu o na tausanga. Ma le whai upo se furu iwa. From the New Testament, Gospel of St. Matthew, chapter 1. We will also read attentively again from verse 18 to verse 23. Mai te whenga fōu e wingaria mātai o lona tau po mua. Tātou toi whaitau whaua wai mai te whaiupus fulmalwalu. Whangata mai te whaiupu lus fulmaltolu. Mātai o mua, fulwalu le lus fulmaltolu. Sa whapeo na whanau mai o Yesu Keriso, sa whawhautane lon tina Maria ia Iosefa, ua iloa ua tō o ia I le nganga pa ia, a o lei whatasi la ua. A o mana tunatu o ia I nā mea, whauta, ua whaali mai ia te ia le angelu a le ri le miti, ua whape mai, Iosefa le atali o tawita, au e te whewhe na ua au mai ia te oio Maria la ua wā, wā o lana tō e mai le nganga pa ia lea. Ua o nei me uma na ia tau nuu ai le fionga re li le perfeta, ua whape mai. May the Spirit of God enlighten unto all of us the deeper meanings of His most holy words. Awa o atiri mai le nganga o le tua mo tātou umatai totas. Mai e iate ye perlo na viinga e whaavavau lava. Amen. We will sing again for the praise of God, hymn 323. Tō se laudo toru le viinga o le tua. Nā tātou toi via.
Heavenly Father, we beseech Thee to bless our offerings, even though it's not in anywhere near the perfect example that You have done for us, but we offer them together with ourselves. Please, Lord, bless ourselves together with everything that we do for the glory of Thy name. Whamanuia mai le mātou whoa i le nei tai au, o fwoi nātu mau mātou te ngata ato toa. Mai e whao ngai na pēlo mātou wola le li e, mo lau whiau ma lau ngā duenga. No Yesu lo mātou ri, mātou wole matalo atuai. Amen. The Word of God, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our text this morning is from the Gospel of St. Matthew, chapter 1. I would like to use verse 21. She will have a son, and you will name him Jesus, because he will save his people from their sins. The theme of our sermon, ladies and gentlemen, called by name. Called by name. With the advance of technology nowadays, usually before a person is born into this world, the parents, the families, will already have clear knowledge of what sex the newborn child will be. And part of their preparation for the arrival of the new member is to find a suitable name to call her or him by. Usually the name chosen reflects the wishes. It reflects the dreams of not only the parents, but the grandparents and the extended family. That one of these days in the future, when the newborn becomes of age, he or she will be able to fulfill them all for the benefit of everyone and for the glory of God. Therefore, every single name chosen carries with it plenty of hope, plenty of responsibilities for the well-being of others and for the prevailing of peace and harmony. This is the priority, the core, the aim of the name chosen by God for His only begotten Son, our Lord and our Savior, as revealed by His angel to Joseph in a dream. The name Jesus means Savior, bringing life, bringing joy, bringing freedom for all of humanity. As the Father clearly expressed through His angel, you will name Him Jesus, because He will save all of God's people from their sins. It's the beginning of a new era for all of mankind. It's the beginning of salvation for every single soul of humanity. Because all the deeds, all the actions, and all the words of Jesus are to induce faith in Him and life through Him. And any man or woman who accept and genuinely believe with absolute faith in Him will be the recipient, not only of God's manifold and uncountable blessings in this world, but the surety of entrance into God's everlasting heavenly kingdom. The naming of Jesus also marks the fulfillment of the covenant of blessings through Abraham's descendants that God made with him in the beginning, and the end of the Davidic succession, and pointed on to a greater king who will unite the nations and the people of the world together, bringing peace, bringing harmony, bringing joy and freedom, together with everlasting life to all of humanity. Not once in His whole life as a human being did Jesus ever disappoint the divine will of His Father in heaven.
nor discredited his name given to him by his Father. In fact, everything he did was for the glory of God and to ensure the fulfillment of why his Father sent him into this sinful world. Jesus never succumbed himself to the pressure of hardships, the pressure of pain, sufferings, due to the genuineness of his faith in God and the truthfulness of his love for all of us and our children. And we know this because every time Jesus encounters Satan and his temptations, Jesus always triumphs and comes out with flying colors. Jesus also knew that he was the visual representative of God his Father amongst the sinful people of the world, and the only hope and last resort for the redemption and salvation of mankind. That's why Jesus gave his all, including his life, so that you and I and all of us Samoa and all of humanity should be saved and inherited our rightful places in God's heavenly kingdom. Abraham was genuinely and unreservedly committed to God's service. And as a result of its dedication and unwavering faith, God made a covenant with him, promising Abraham that he would be the ancestor of many nations. God will promise Abraham a son, and he should name him Isaac, because it through him was the line of the promise to be continued for the salvation of all of mankind. Abraham's faith was surely tested here with respect to the promise of a son, especially when he's 100 years old. His wife Sarah, 90. They were as good as dead. So how can this be? But the son came in the person of Isaac as proof that the Lord our God always carries out his purpose in the fulfillment of the promise he made, even though those promises seem to man to be incapable of fulfillment. It's also a clear indication for the rest of us humanity that nothing is impossible to the divine power of God, and he has authority over everything in heaven and on earth. Isaac became completely like his father, a man of faith, a man of absolute dedication to the will of God. His honesty, his obedience, and his purity of heart climax in the fulfillment of the promise through his descendants, right down to Jesus Christ, our Lord and our Savior, thus benefiting us, benefiting the rest of humanity with access and opportunities again to inherit the kingdom of God. This is also a very important spiritual message. Not only for us, ladies and gentlemen, for our country, but for the rest of mankind. Because we are all sons and daughters of the promise. And the names we are known by, given to us by our parents, our forefathers and families, were not given to us on the spur of the moment or just for the sake of it. But they were given with their dreams. They were given with their wishes, that as we grew up and become adults in life, we will be able to fulfill them all for the benefit of our families, our villages, our churches, our countries, and for the glory of God. These are exactly the same purpose why our Creator created you, me, and all of us in his own holy image. Therefore, it's vital, ladies and gentlemen, that we perform all duties, perform all our callings, perform everything that we do in this world according to the holy and divine will of God. Then prosperity, peace, harmony will prevail amongst our people,
and we will be all living together in freedom and in happiness. But is this the picture, Samoa, that we are witnessing now within our nation and our people? Certainly not. What we are seeing are our children fighting and trying to kill each other on the streets. We are seeing many of our own daughters, our own mothers, being beaten and abused within their own homes, within their own families. We are seeing crimes being committed everywhere, and our people suffering from poverty due to the seriousness and escalating of corruption right across the board. We are seeing idolatries, murders, suicides becoming everyday events and issues. But we are a Christian nation, and our Constitution says Samoa is founded on God, because we have all forgotten that we are sons and daughters of the promise. We have forgotten our priority roles as vehicle of the Word of God, bringing salvation to our fellow brothers and our fellow sisters. We have also forgotten that we are all visual representatives of God within our families, our villages, our churches, our countries, and everywhere we go. Because we are more interested, ladies and gentlemen, in pursuing the satisfactions of our own human inspirations and justify ourselves by the amount of worldly riches we can accumulate it, rather than the accumulation of souls for God's heavenly kingdom. It's true that we will all find satisfaction, find happiness with the amount of worldly riches we possess, but it's only for a short period of time. Then our lives will be full of pain, full of hardships, full of calamities, full of sufferings till eternity. We can search the world over 1,000,000 times, but we can never find a remedy for the sufferings and injustice that our people are living in, unless we, the leaders, be prime examples for all our people of genuine repentance and repentance, praying for forgiveness, together with recommitting ourselves to God with sincerity, dedication, and with all our hearts. Then perform our God-given duties with truth, honesty, righteousness, and love, just as students of the promise. Then and only then will we be able to see changes for the better for our people and our country. Our Lord Jesus Christ is the ultimate example of how we should all be living our lives as students of the promise. So let's all do likewise, Samoa, and restrain ourselves from discrediting the names our parents and our forefathers have given us. Only then will the people of our country and the world be able to live together in love, live together in peace, harmony, and prosperity from the manifold blessings of our Father in heaven. And these blessings will also be yours and mine, Samoa, in God's heavenly kingdom. May the Spirit of the Lord enlighten unto us all the deeper meanings of His most holy words. Mawal matua tai nai tātou marevangaria mātaio. Ilonam tau pumumua ar whai paluas fulmatas. Whanau mai e ia le tamtane e te whai ngofo i a te ia o Yesu. A wai whaola e ia lo na nuu a ia lātou wangsal. Manatu e au i ai mā whawhaunga wharenganga. Mo i tātou uma ma sio tātou o tunu nei Afiafi. Whai mai, wala au wina i le ngō. Wala au wina i le ngō. Ua vele sa o sawa o whainga wha teknolosi nei o na pō. Ma mea o manino le iei se tina mai tanga
whapele ta mao le ainga o mātua. Le pepe fau o le awhana mai, po se tama, po se teine. Mao le isi vaenga ta ua leo ta penpenanga. O leo o mai o le tangata fau o whana mai, o le filifilia leo se ngoa. E whae ngoi nai. Ma so se ngoa lava e filifili. Ma au tasi e mātua ma le ainga. E leo se mea tau ina whai, pe tau ina whatau nu. A wae o mai whatasi lava le ngō o fifilia, ma moonga, whanau nau tainga. A toi ma whamoe moenga o mātua ma le ainga. Ina ia fua whetiti mai le o langa le tangata whau. I se teimi le lumanai o lona o langa. Ma ala mai ai a te ia whamanuianga. Mo le ainga, le nu, le kalesia, le malo ma le atunu. A maise o le whatere ina ai peo le vi inga o le tua. I lona so I fua ma lona ola. Lona ui. So se ingoa ma so se suafa lava e filfilia. E o mai whatasi a mauna tiu te whai. E o mai whatasi mauna matawhai oi. A wase manuia, a wase nofo le leo tangata. Ma le file mu, ma le whare whan. O leo ma foi leo tu. Na ma foi o filfilia le tua le tama le suafa Yesu. Fa suafa ina ilo na pele totas. E peo na fai lo mai la na ngelu. Ia yo se fermiti. Wa le winga o suafa Yesu o faola. Peo no to silfia. Matautu loa. O lena te whama ngaloina ang sala tangata uma. O lena te au mai le manuia. Na te au mai le ola. I le whana uma tangata. Pea no whamanino le angeru ya Iosefa, whanau mai e Maria le tamtane, whaingoia te o Yesu, wana te whama ngaloina, lona nuu ya lato wangsala. Mawheta lainga o aonga o mea umana whaia, mane whati nonga atoa soi whanga whale tangato Yesu. E aunga umalam, i le whamaru sia o le ola whatutua, tangata uma ya teia. Mai a maua ai e tangata uma le la rangi leola, ona oia. So se tangata la wala wha longo, ta lia, ta tonu, wha tutua wha maoni a Yesu. E le ngata e whauma so loi wha manianga, e le lingi wha vai mai e le tua i ona lunga, i le neila lang. A e whau fo so loi mo ia, i le maro le tua e wha mau. O le fio mai o le ale to tasi o le tua le lang. Ma le wha suafaina ia Yesu. O le wha longa leo le taununga o le whengainga. Na o sia e le tua ma aper amo le amtang. O le wha longa foi o le taununga mai. O le tupu sili ma le tupu. O lena te wha potoina. Ma tu wha ta sia tangata uma o le laulangi. Ma matu ia te lato uma le file mu. A matu ia i tangata uma le manuia. A matu ia i le ola. E tu mau, e o i le whawa mau. Le whapela wana i ese teimi le soi whanga whale tangato Yesu. Ne ia sori ai le whinangalo pa ia o lon tamai le lang. Pe tau le anga ina foi ma tau valea le swafa, na wha swafa ina i o ia lon tamai. Le anga o mea uma na whaia Yesu, na whaia mo le vi inga o le tua. Whaia mo le whatu mawina ma le ato toa, o le mafu anga na wina mai ei o ia. E lei whawai foi Yesu ina ua whitai iai ma le tele o ti ngā. Pupua ngā ma whawhitauri o lana ngā luenga whaola. Ona o le whamaoni o lona whatutua le tua. Ma le moni o lona alofa. Mo i tātou umari whanau tangata. Ma le mafuanga foi lea. Na tau ama i lava Yesu o na mana onga matu ina naunga whare tangata. Ai ave pele whamumua. I le whātau nuhina o le wholwholanga o le whātang. Tātou te iloa lea, wā teimi umua whawhengai a Yesu masatani, manu mahalo alo tātou wari. Sila whia le lei fo Yesu, o ia o le sui ma aia o le tua, lo le tamai le laulangi ang sala. Ma ua na o ia foi le whamoe moenga, na o ia le avanoa, na o ia le awala, mo ta ngata soi fo uma, e ulu whale atuai le oli o le sanga e whavavau. Ua Sauniga le tua mo lana whanau.
Man mafuanga foile, o le ofo inato Yesu, o mea umana ia teia, e o lava ilonola. Ina ia maua i tato uma Samoa. Maua tangata uma le laulang. Le manuia, ma le ola e whamavau. O le tautua, ma le au unanga e whaia ma le whamaoni o le whatutua. Na le matau leanga ina ia per amo inu mo le tua. O le mafuanga fo leo le osfe ngainga o le tua ma ia le amtanga. Ma feta la iatu ia i le tua o te whaia oe ma tupuanga o nu e tele. O le whanau mai whaila ua vau Sara, se tamatani. E te whai ngoa ia te iau Isako. Ma o isa matuai, longa ai. O na tofoina le ola whatutua o apere amo i le tua. Lea foi o le o se lau o na tausa. A iwa se fulu le tina le ai. Whape whea na tupuleme. Peita, whanau mai lava le tama o Isako i lon tina. Leanga o le tama na te whaau a wina, le whea ngainga ua uma o na osia, mo le whaola ina uma, o tātou te ngata anga sala i le laurang. Maa whai longa foi lea i loai. Le wha maoni o le tua, i ana forfulanga. Ma le ai o se mea whainga tai a te ia, ma lana pule au au, i mea uma i le langi ma le laurang. Na so le ia isa ako i lonta maa. Le ola usi stai, ma le ola whatutua wha maoni le tua. Le ai fo se teimi, na tau wa lea ia Isako, le suafa lon ta mama, le suafa lon tina. Pe tau wa lea ai le suafa na wha, suafa ina i o ia le tua. Pe tau wa lea fo lon tulawa, o ia o le tama, o le whaaua wina le forfulanga. Ma le whengainga o le whaalutanga. Ma o le loa Isako, o ia o le suiva ai o le tua. Ma lona ola usi stai, ma whatua tua wha maoni a te. A leo o tau lunga ai ma tini tau lau. Le whea ngainga ma le wholanga o le whaalutanga. E ala ia Yesu Kirisi. Le atuanga ma le tau nuunga o le lofutu no le tu. Ma ua toi maua umai. E o tātou te ngatanga salalewa noa. Tātou te uru whale umai. I le maa lo ma le ola e whaavamau. Lea fo i se whe au tā ua le tala lei. Mo i tātou uma e meise o si o tātou o tunu. Sa pati muri nei masina. Whao popo mai e le tua i lo tau soi fua ma so mātou wola. Wa oe mau mai tātou uma Samoa. O whanau ma te ngata o le whengainga ma le forfulanga. O le whao le tanga le to. O tau suafa foi mo mātou ngoa. E leo ni suafa mani ngoa e le ini winga. Mani mea tau ane ai. Aina au mai ma momonga. Au mai ma whatua tuanga. O tātou mātua. Ma o tātou tua. Ua lango mau mai te sā. E iai se temi ma se aso le lumana. Ilo tātou tupu ai ma vei tātou ma te ngata mātua. E fua wheti ti mai ai o tātou o langa. Mea umaia. E whaana nau iai o latulo. Mala mai ai whaamanuianga i tonu o tātou ainga. Tono nu. Tono e kalesia. Tono le maloma le tunu. Ai mai se o le whatu ma wina ai o le mawalunga o le viinga o le tua. Maan mafuanga foi le Samoa. Na whai ai oe whai au. Whai ai tātou umai le tua. I lona lava whatu sa whaia. Ma whapea on tātou whaia umai le tunu pere. Mai lava iai tātou te tai, mai e te iulu. Se ia ho se toi tangata. Tātou maua leo ni ainga. Tātou te maua ni nu. Tātou te maua ni kalesia. Tātou te maua se malo. Tātou te maua se atunu. E le ngata e Savaii tangata uma. I le lofa. Whamaoni ma le Hamilton. Savaii le onsai. Savaii le Lotu maulalo. Le nganga whamangalo. E Savaii uma foi ma le nau tai. Whatupu le file mu. Whatupu le whealfan. O na mauti no le Samoa. O le whatumulia vai panoa uma o tātou wainga. Nu e kalesia. Le malo le atunu. I le lasi o whamanianga le tu. E ola fia. Ola sa loto o tātou tangata. E tu tū whai mga lulu e whatasi. Mo le manuia o tangata uma. Ma le viinga o le tua. Au seata e le Samoa.
O lo tātou mori mawina I tono so tātou o tuno I le nei mai tau o le soifwanga. O le upu moni ele ai. Pau le ata le tātou te mori mawina e souma. O le whate tele ina o amionga le tau pulea a tātou whanau. Tupu tele le mativa ma le tango lima o tātou tangata. Se Savaii o le muni lua. Pa so tangata. Pule le ola. Whainga mata ngā ma le inusia. Toi whailawa matua I a lātou whanau. Saua ina o nai tina ma whanau. Ma le tele o whainga whasotu la whono. Ono le mata pepea o tātou tangata. I le oa ma le tamanga ainga le laulang. Ua lang ta sia o mai ainga. E o ai e kale sia ma le whainga malo. Au tātou le tunu lotu. Whai mea le tunu ke usano. Le whai mai tātou whawai. Wha mai le tua sa moa. Ona ua tātou whamumua. Le whamalia ina o tātou tuina naunga whale tangata. I le matalasi o le oa. Ma le sumalia o le angasala. Ma le ami o le anga. Ai whamuni muni le tua. Ma lona whini ngalo pai. Wale ma mawhai ai tātou sa moa. Lo tātou matu pala mai le tua. O tātou mau te ngata ma whanau. O le whengainga ma le whalawhalanga al whautang. Ua mai fo I le tātou vai. O tātou mau suiva aia o le tua. Le ngata I le rolangi. O tātou ainga nu e karesia. Le malo ma le atanu. Ma waa ma ipo le tala lei. Whaola I nai. Isi o tātou uso atangata. E moni tātou te whiwhia. Tātou te maua foi le manuia sa moa pe a tele tātou oa. Ma le ta maua inga le laulangi. Ai pu watai. Tātou te ai nai ma tātou whana. Ai maisera. Pe a whaina maua mai le afu. Ma le maa losi o isi tangata. Ma wala pio pio sa tātou whai. Ona whawhia ngai lo lea. Lotu soi fua ma sa mātou wola. Ma mala ma popua ngā. Ma whatianga tele. E o ai le whawawau. Ma tu se lava pe wha miliona sa moa. Ona tātou ta milo le laulangi. Ma lau mai le afe ma afe o polkalame. Ma tu maanga mai whafo. Tau fo I ai le tūlanga. Pa ngā tia o lo soi fua maola I o tātou tangata. Tātou tele mauai lava se vai fo. Se longa lava e tau la mua I tātou o matua. I tono ainga. Tau la mua I tātou o matai. Le pule alima fai pule. I tono nu mala la whanga taitas. Tau la mua I tātou o fai whea uma. I tono e kalesia e sese. Tau la mua fai I tātou o taitai uma al malo ma le aturo. I le tātou la ngona I na moni lea. O le salamo. Ma tātou te talo uma ma le whatau anau I le tua. Wha mangalo mai. O tātou se mangasala. Ma miunga le anga I tele o tātou whaia I onalum. Tātou toi foi uma I le tua. O tātou o tangata o la ngona moni le whanau whauina. Ma tuina atu. Mea uma wai ato e mau. E o lava I lo tātou wola. Whatino ai le tātou tautua. Whatino ai le tātou o nanga I le tua. E ala I lau tofi, ma lau tofi, ma tute ua mai. Tātou te ngā lulue atuai. Na whaingo fie lea. Ia tātou whanau sa moa. Whaingo fie I o tātou tangata. O na muri tai a te tātou. Le mauti noa fole nā lo tātou muri mawinga o suinga le lei. Suinga mātango fie e whaia le tua I to tono lo tātou o tunohu ma o tātou o langa. Wafo I ua moni lo tātou whāpenga. O tātou o ta ngata ma whanau o le whengainga ma le wholanga le whahalutanga. Awa le tau ma lea fo I lo suafa ma lo ingoa. Wha suafa I nai oe ma wha ingoa I nai a. E o tātou mātua matua. O lea vele nā o tātou uma Samoa. Tātou te ai le manu malo ke riso. E whai foi le malo le tua. Ma o tātou no fuanga e whavavau. Ia, manuia le tātou tuno, manuia le tātou malenei taia. Malenei aso. Ona o Yesu. Amen.
We will sing again hymn 380 for the praise of God. Tot se lau wat fulu de vinga le tua. La tatou bia. grace of God the Father, the love of Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be upon us all, be upon our country, and upon all God's children in the world, now and forever. Tu mamai o mātou lunga, lunga si o mātou o tunu, ma lunga lau whana umai le rangi, le manuia, le file mu, le lofa siri siries,
La o fio le tua le tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Nei maso malam. Se ia o i le whavavang. E whavavang lama. Amen. Thank you.